2.3 non vaive. Clause 2.3 non vaive. Clause 2.3 batil karo. Hamren Hithi Kimi athengno along Joint Coordination Committee for Protection Autonomy atum kachesong padopon. Pini Arkoi niphai 11 arni West Karbi Anglong Headquarter District Hamren Hithi Kimi along JCCPA asong atum chingrupet pen Clause 2.3 alamdon paprai pre tiki kachesong ingtonponpe pu atengsi pini lethot sitame chesongpon amede puthot kangthurponthu. Bangso kachesongpon along aluhi sarpo aman pen abarim MLA Chandra Kanta Terang, abarim CEM Jotson Bey, KSA Ramsing Tokbi kongchunbang, KSA Sar-im Bey, Secretary lapen KSA Samson Teron lapen penang an kethe keding atum chetongdun pen bangso kachesong along ardi pidun rintilo. Hamren pen Bidiaram Engleng, Karbi Daily News. Kardom Karbi Daily News kelang akorte. Non pini dak West Karbi Anglong Hamren arongsopi along, dak Hamren Municipal Board athengno along song pho chesong chelang pen ladak pini dharna chesong. La alangli 2.3 aputhak alangtum kachesong ingtonte pinsi vangbom vangbomsi pini Hamren ahithi along sitame lapuson kachesong kedokok ajok. Lasi kopi koson pensi alangtum kachesong nangkok ma, laso aputhak neli alangtum aphan klardak bai sap pen alangtum aphan karjuponji aphansi neli chesik pon, lasi non neli karjupon sinang inut pen inut aphan. To non nelitum arjupon sinang la KSA General Secretary alangli aphan neli thethe ni karjuponji aphansi chesiklo, non arjupon sinang. Accha, nangtum labangso Clause 2.3 aputhak nangtum along along sitame nangtum chesong, nangdeng nangtum kechun pon la. Oh, labangso nelitum ladak jasemet pet kedamtang 4 September 2021. Lake Central Government, lapen State Government, lapen Karbi Anglong Autonomous Council angbong, lapen risim kangtang song throk angbong, labangso ajir dingklui pen alangtum habit haram kedo lapen Karbi longri apharman, Karbi akhei apharman pusi alangtum nangchesonglo, risim kangtang pen sitame labangso kedamtang 4 September 2021 labangso amonsam alamdon kachetong abangke Karbi akhei aphan monsam alamdon kachetong alio monduk lason alamdon mandetlo. Labangso alam ke lahenlo, 10 seat open for all. Longri kep abang keche atum, keche akhei aphan ame longri kep abang ke reservation kipondet aputhak abang ke. Nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen abang ke komat tu ni pusitame nelitum chekoidun thekthe, lake chokche, lapen Sixth Schedule area ke lake alangtum aphan abang ke la alangtum aphan ke a-provision kipi ponji masi akam masi ave. Neli kedamtang sitame media along ta neli penang lam pachetakdunlo. Je kechok aphan kechok pusi pu. Kechokche aphan kechokche. Karbi Lo Charli Asong atum ke lahelo kaita. Kechok ahut kechok pusi pu, chokche ahut kechokche pusi pu. Lasi neli kedamtang la Dudu Colony along laso eviction keklem, laso katharli aka-asai keklem ahut Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan neli ahin pen sitame labang chorolo pusi neli pajirdunlo. Laso kachorodun abang pajirlo. Puvoiphit seta dak ithit hini alam ako neli kaningjedun thu ke lapu helo. Katharli amen pen tharli-etlo pu amat latum aphan plukledet pulo tangte la hilomso-et ahem kipli dak ke la chikimludet titi. Lake ilitum theklonglo pini dak dede along along adim sitame katharli tang ala la Langkaijan along sitame ilitum theklong. Langkaijan along dak kedamtang ko-an 2019 18 ni malom lam neli exact a-date chinidet. Seta laso ahut sitame hala dak ta tharli-etlo kadokave choklo pusi puta. Non chedamthulo pulo tangte lapusi Karbi Anglong alongle si kilometer hini kethom abangke hadak plaster nangkuri thuatlo. Pulote laso katharli amen pen election aphrang aphrang kopine isi rat angno kam klem pu kachepaklang chot aphan ma puta arju meme. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council, State Government aphan kachiningri ke lahelo. Dudu Colony along nanglitum jongsi ka-eviction kedotang tang atum jongsi illegal si kedoveklo pulote halatum aphan prapjin pen ladak pen deportation klem. Dak pen latum aphan tharli si along kaprek adim pedam nangji. Lapen pini haladak det kali pi West Karbi Anglong along sitame pini la Kheroni along PGR, VGR alongle along sitame ladak ta kaprek kaprek akhei atum, dak tribal pen kaprek akhei atum si dak abangke cherai thik. Lasi latum abangke ladak dolongledet nangji, latum aphan ta prapjin pen tharle nangji, lake politics ba komane akhei aphan kelangselet pu alam kali lake. Lake Karbi Anglong alongle along abangke lake kaprek akhei atum dak kedoji arai sabi pusi neli matha. Lapen ladak abangke itum kadokave ta chini je forest along ke, forest along kedolong ke tribal atum chot apotsi PGR area le dunoi, nohok area le dunoi, seta tribal atum aphan ke eviction klem longle, hala abang ta neli. Lasi la tribal pen akaprek atum ajongsi Karbi Anglong along illegal kedo atum aphan abangke pini interstate boundary le punon, inter district boundary le punon, la kadokave encroachment atum aphan prapjin pen dak pen tharlesi amena mena arong pachedam ni. Laso asai keklemji aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council si arpu dolo pusi neli. Nangkokpo, bang je CPA keseng nangkok alamthe abang ta la program pichunji pu aphansi dunglo. Alamthe ke Sixth Schedule lake isi Indian Constitution alongsi isi part lo, isi angdeng lo. Lake dak jasemet ke inglong akhei aphan keraiji pu aphansi laso angdeng kebi. Pen dak abangke hala amen kir masi Mikir Pahar Jila, Mikir Hills Autonomous District. Lapen ladak abangke laso Mikir Hills Autonomous District pen ajok dak Sixth Schedule apar do apar japlo, lapen la Sixth Schedule pen ajoksi council nangtanglo. Amatsi malo chari nai dak ke pulote lake Karbi atum lo ba dak Dimasa dolo kadokave la inglong aso atum dolo. Te non abangke, non a government pen non la India government, jasemet India government pen Assam government, council abangke hakchi dodun kok pulo, la chokchedetlo, la si dodun de dani pulo. Dak government pen laso planning kevan. Dak Sixth Schedule si ketok thuvoiji pu abangke, ketok thukirlaiji pu abangke, la kamene inut banghini atum matha vongvong pen la tok thuvoi un-e. Si nelitum kipu abangke, lake kadokave pen chingvai sarsi lake klem ite klem nangji. Hala Sixth Schedule ketok ahut abang ta, bang kethek kere inglong akhei atum aphan kethek kere atum aphan hang-etsi halabangso ahut ta ketoklo, atum aphan kerai nangji angdeng pulo. Si non abangke la pithu dakji pu abangke, la abangke chokchepik alam lo. Si dak mo pen ta neli rat arong amei along ta neli ningjelo. Ke ha jila Sengsaku pen kedo non-tribal atum do, indigenous non-tribal atum abangke Ohomia ta do, Adivasi ta do, mane Boro atum ta do. Lasi latum aphan kapithur long avarsai ke pinang, jongsi kadokave party chekroi sar pute pinang, seta halatum aphan pi pen ajok, pu aphan kerai ason do nai. Dak ke non ke ajahak atum ke power hini kethom si long vare. Isi alam Nagaland, Mizoram, ha Arunachal, ha Manipur, latum abangke state ta long. Halatum state longtang lok, anak power kethe longtang lok, kita latum akhei kerai aphan ako inner line permit pidet. Ta dak ilitum abangke state so ta nangpipe. State so nangpipe chot pu ta kali, autonomous state nangpipe chot pu ta kali. Non abangke ako council ilitum aphan nangkerai aron ajutang abangsi kepri thuji pu abangsi sorkar pen labangso angdeng si keklem pon. Lasi labangke klem longle pusi pini labangso ka-protest aphan laso kachesongji aphan abangsi dak ta puthot kachingjin.